Ndenya irandi ria kwa Ndauti, muri uyo mutana wa ukuru bwa miaka 30, riritwa Kennedy Mwiti ni yuruti kuo. Mututi aririkana uciela ruyine irandine riu ntuku ithatu nthiru, na rwari riria aritirwe kulukira utethio bwa rwang'i rwa kurwa na mitino na kworia mwanki rwa kaunti ya Meru. Antu ba mucii bamakitue ni untu buu, bakiuga mututi atari na thina na muntu no uriku, na aratura na uyo we nyuma ya ithe kunokua mweri wena mwaka yu. Ni kimako na kithikiro nturene ya Kirumene wandine ya Uko nyuma ya mwiri jwa muthaka wa ukuru bwa miaka 30 kuritwa rujine ruru ruri irandine ria Thingithu kwa Ndauti. Mwiri juju ukirikana ni jwa Kennedy Mwiti, uria ukwirikana araigerere antune aja ntuku ya Aramisi gintu thaa 9 cia muthenya, na gitumi kia gucita mwoyo gitikumenyekana. Ari akiaria Joseph Mwebi, umwe wa nja iji, augite no kabo barigari na bamaki ni untu mutigaire Mwiti gutiwe wamuthuritie kana ethira agitete nawe mbere acita mwoyo. Akiuga Mwiti ethirite aikaraga na ujuwe nyuma ya ithe ari gukua mweri jwena mwaka muthiru. Ikarika ria rikujiri ni area manager wa itura ri. Mwana uyu tumuthuritie nja kana u kana u. Mwana uyu tutikumenya imbi gitumi, atwi kirigaro turigari mono mono, na twinthe twina kwithikira ukunene mono. Tino juju jwa muthaka ugwitwa Mwiti, uraigerere rujine ruru ruri aja ndagacene. Mutigaire Mwiti araigerere rujine ruu ntuku ithatu ikurukite. Abisa ba kworia mwanki ba thirikari ya Meru bariuga ni bararingirwa riboti igoro utuku ni MCA wa DJ Martin Koome Makasi, akibaromba beje batetherie nja gucwa mwiri jwa mwana wao kenda bakajunogokia na bethire bagikara na thiri. Nabo bariuga bari kuroka rukiri ni bethire bagicwana na mwiri ju munka kujuna na bethira bakijurita rujine, na nirio banenkanire kiri askari ba gitu gia Nkubu jwethira jwikamatwa jwaikwa mochari ya Kanyakine. Twathithia search, iria twitaga search operation, na twomba ikuona mwiri, tukomba ikuju ku retrieve, na twa ndoba ki thirikari. Na ndiromba ria akari ba itura ri ni thirikari gutonyera gatigati, kubatetheria kwebiria ruji ruu antune aja, bakiuga ni rwete ugwati kiri bo, na mwankira naru antu bana ni batete uturo bwao, bakienda nandi ruji ruru rwithira rukiunukirwa kiri muro jwa Thingithu, muro juria juri akui na irandi ri. Kethwa twomba gwikirwa karabati aja, yumba gwita ruji ruu no tutetheke, nontu rutithithia damage kairi. Nontu rwakara, uti muntu utigera akamunya muntu akeja akiuga ng'ai ya Arariba, antu baigera ate Arariba, kinya no ya Arariba. Na ibakwire ti nyoba na? Ii, ti inya ua ya Arariba. Kinya angi no baigere ka muntu akathathuri muntu, amenye nkuni agera au mugite iga akerera, akorera au, na ruji ruu arukara. Mugwi juu junthe juruma kuuma naria ruguru rubiri, rukenamania rami iu igwikirwa ja rugatonya aja. Na ruji ruru ruturagira youth babaingi na twina pain nkorone mono ontu bwa ruji ruru. Na muthiene aciari ni boritwe kuthikagira na gutaara aana bao, kenda kwithira bagicebaniria na ikarika ta riria gucita moyo. Mwana eja akwira untu buria akwirire, muthikire. Tukaeja aana betu stress nontu nandi mutano jo tukumenya imbi itumite athithie gitendo giku kiu athithitie. Kuuma uko nkwene gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.